Umpetesho webini yecawa, page 11. Okhohlakeleyo akuguquka ekhohlakeleni kwakhe akwenzileyo, enze okufanelekileyo nokulungileyo, yena uyakulondoloza umphefumulo wakhe ebomini. Ngokuba izichitho zam ndizazi, isono sam sisebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zami, ucime zonke izikhohlakalo zami. Amadini kaThixo angumoya owaphukileyo, inhliziyo eyaphukileyo negqobhukileyo akayikuyidela uThixo. Nikazule inhliziyo zenu kungabi izingubo zenu, niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe nenceba yena, iqumba kade enobubele obukhulu, enosizi ngobubi. Bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sicele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba sike sihanahanise sifihle ebusweni boThixo onamandla wonke bobawethu sizulwini. Koko sibe nako ukuzicela ngenhliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolela kwazo kwabubele bakhe netafula lakhe elingenambaliso. Ngako ndiyaniyala ndithandaza nonke nini nikhoyo apho ukuba ningipheleke ngenhliziyo ecwengekileyo nangezwi elulamileyo siye ehlalweni sofefelo sozulwini ngomthandazo. Silapha Nkosi ekuseni, silapha mnikazi wezimpilo zethu, silapha sonini nanini, kumakhaya ngamakhaya, sihleli Nkosi silindele ilizwi lakho. Thetha ke Nkosi silindile, oko kufiswa nguwe. Andinciphe ke mina ukula wena, uKristu Yesu Nkosi yethu. Amen. Sifumane ke isifundo. Sifumane ke isifundo kwincwadi kaMvangeli uMarko, isahluko esesihlanu. Siqale ukufunda from verse 21. Sigcine ke uverse 43. Mark chapter 5. Soqala ukufunda from verse 21. Sigcine ke uverse 42. Ke kaloku akubona ukuba uYesu uwelile ngomkhombe wabuya weza kwelinye icala, wahlanganisa kuye ihlwele esikhulu. Waye engasolwandle apha kubonakala kusiza omunye wakubaphathi bendlu yesifungo, ogama lingu Yayiru. Athi akumbona awe ezinyaweni zakhe ambongoze kunene sithi, intombazana yami isindekile, khawuze ubeke izandla phezu kwayo ukuze isindiswe yophila. Wasuka wahamba naye, yaye indimbane enkulu imlandela imxinile. Intokazi ethile eyayinethombo legazi iminyaka 12, eyayivile ubunzima obuninzi kumagqirha amaninzi, yayisidleke konke ibinakho, ingasizakali lutho, imana ukuba manduku. Yathi
yakuva ngayo Yesu, yeza phakathi kwesihlwele, ngasemva yayichukumisa ingubo yakhe, ukuba ibisithi, ukuba ndithe ndachukumisa nengubo zakhe ezindosindiswa. Watshwa kwaoko umthombo wegazi layo, yeva emzimbeni wayo ukuba iphilisiwe kweso sibetho. uYesu ethe kwaoko wawazi ngaphakathi kwakhe amandla aphume kuye, wajika esendimbaneni wathi, ngubani na ochukumise iingubo zakhe? Bathi kuye abafundi bakhe, ubona nje ukuba isihlwele sikuxinile, ujongani ukuthi ngubani na ondichukumisileyo? Wasingasinga ukuba ambone lowo oyenzileyo le nto. Ithe ke intokazi leyo isoyika ibhubha, ikwazi oko kwenzekileyo kuyo, yeza yawa phantsi kuye, yamxelela inyaniso yonke. Wathi ke kuyo, ntombi yam, ukholo lwakho lukusindisile. Hamba unoxolo, phila kuso isibetho sakho. Kuthe esathetha yena, kufike abakolomphathi wendlu yesikhungo besithi, intombi yakho ifile, usamkhathazelani na umfundisi? Aze kwaoko uYesu evile elo lizwi lithethwa, athi kumphathi wendlu yesikhungo, musa ukoyika, kholwa kodwa wena. Akavumela mntu ukuba amlandele naye, kwakuphela ngoPetros, uYakobi, uYohane nomzalwane kaYakobi. Afike endlwini yomphathi wendlu yesikhungo, abona isiphithiphithi, abalilayo nabenza isijwili esikhulu. Akungena uthi kubo, yini na ukuba niphithize nilile? Akafile umntwana, ulele. Basuka bamwa ngentsini, athi akubakhupha bona bonke, amthabathe uyise womntwana nonina nabo ababe naye, angene apho wayelele khona umntwana, ambambe ngesandla umntwana, athi kuye, Talitha kum, ukuthi ngentetho evakalayo, ntombazane, ndithi kuwe, vuka. Yavuka kwaoko intombazane leyo, yahamba kuba ibiminyaka 12 izelwe. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi ibusise ukufunda kwelizwi layo ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Mandithabathe lithuba ndibulise kumagosa aseNomzamo namagosa aselwandle, abakhokheli bonke bamabandla omabini, omama bomthandazo, oba amadodana abashumayeli belizwi likaThixo, izintombi, ichurch choir, ulutsha lonke, neWesley Guild, nabantwana abancinane, ndiyanibulisa nonke.
nawonke ke umuntu odinga ukuhlonishwa manje nibulise ekuseni egameni elihle lomfeli nomvukeli wethu ongesu Kristu. Amen. Ngale mini bazalwane ndizothi kuni ngamazwi kaYesu Kristu, musani ukoyika. Musani ukoyika, kholwani. Ngoba simfumana apho uYesu ephendula isikhulu sendlu yesinagoge ethi kuso, musa ukoyika, kholwa kodwa wena. Sifumana pha uYesu ephuma emkhombeni kade hle ewelele kwelinye ikhaya, wafika indoda enegama, indoda eneposition endlini yokukhonza. Wayibazela indlebe lendoda uma iwa ezinyaweni zikaYesu, ngoba ngabe unayiphi position kwisociety ebandleni, kodwa sakufika kuYesu sonke siwa phansi size nezicelo zethu, ngoba uYesu nguye ophethe impendulo. Khamene ngcwele ethanda usuku, uyena uYesu ophethe izihluthulelo, ophethe izidingo zezidingo zethu. Noma iyiphi position onayo ebandleni, noma iyiphi position lawuphangela khona, kodwa sakufika kuYesu sonke siwe ezinyaweni sibeke isidingo sethu kuThixo. Khamene ngcwele, wathi umntwana wami akaphilanga. Khamene ngcwele ethanda izulu, umntwana wami usindekile. Khamene ethanda izulu, izinto zelili ukugula. Khamene ngcwele ethanda izulu, uthi uYesu xa uthi asahambe, wahamba na uthi ngexesha ehamba nomuntu wegama waziwayo. Khamene ngcwele uphazanyiswa ngumama nosisi ubapha umqukumbelo wengubo kaYesu. Khamene ngcwele ethanda izulu, babamba ingubo kaYesu. Khamene ngcwele ethanda izulu, uthi umbhali kwaphuma amandla kuYesu, kwaphuma amandla kuYesu, kwanqamuka ukopha nethombo legazi kulosisi. Khamene ngcwele, ngoba kwakwehla amandla kaYesu, izinto ezihluphayo kwicommunity emakhaya zanqamuka, ngoba usuke kwehla amandla okwethu. Khamene ngcwele ukulinda amandla kaThixo ehle. Khamene ngcwele waphazamisa ijeni nosisi, wa-interrupta ijeni, ngoba sometimes igrace kaThixo isenza sifumane izinto ebezingezona zethu, kungelona ixesha lethu. Awethu uThixo asiphendule. Khamene ngcwele, kodwa esikudingayo ukubamba umqunde, ukubamba ingubo. Khamene ngcwele ethanda izulu, losisi ithi iBhayibheli yonke into ayengayo yayisiphelele kogqirha, yonke into ayengayo yayisiphelele kogqirha. Khamene ngcwele, khamene ntle ethanda izulu, it means losisi wake waba right ebomini bakhe, ngoba ngelo xesha umuntu owaye-afoda ugqirha, umuntu owayenezinto eziphathekayo, umuntu owayemkahle, umuntu owayevuka athi ngoba ngiyagula ake ngiyegqirha, ugqirha kwazi ukunginyanga. Khamene ngcwele, kodwa ngeli xesha sekuphele konke. Ithi iBhayibheli more espenda imali yakhe kogqirha.
Khamente ngcwele the more imeko yakhe khamente ngcwele iba worse khamente ngcwele ngoba uma kuphela ezabantu zidedele ixesha lezinto zamazulu ngoba ezelizwe ziyaphelelwa khamente ngcwele ezelizwe izinto ziyaphelelwa kodwa ezakwaThixo aziphelelwa khamente ngcwele aphela ama-resources alosisi aphela basho ukuthi udibene nomuntu onezinto zangaphezulu ngoba ezelilizwe ziyaguga zilahleke kodwa ezaphezulu khamente ngcwele azipheli khamente ngcwele ethando lesuthi uthi lo mbali wayeselahlekele zizinto zonke uthi noba kulahleka imali yakhe noba kulahleka ama-relationships akhe noba kulahleka i-respect ne-dignity yakhe in community noba kulahleka konke kodwa nangalahleka ukholo lwakhe wabambelela ukholo lwakhe. I want to say all you need ukubambelela ukholo lwakho zingalahleka ziphele izinto zelilizo zichabalale khamente ngcwele bamuke bonke abazana nawe kodwa ubambelele okholo lakho khamente ngcwele ethando lezulu losisi khamente ngcwele bayiselahlekele izinto zonke kodwa wabambelele khamente ethando lezulu wabambelela ukholo lwakhe khamente ngcwele ethando lezulu ngoba babili abantu abaphiliswayo khona abantu abaphiliswa ngenxa yokholo lwakho khamente ngcwele khona abantu abaphiliswa ngenxa yokholo lwabanye abantu khamente ngcwele bakhona abantu abazophiliswa ngenxa yokholo lwakho khamente ngcwele bengakholwa bona kodwa ngenxa yokholo lwakho ubona imeko yabo itshintsha ngoba kukholwa wena kwelo khaya khamente ngcwele uJairus wayelondoda uJairus eyikholwa on behalf of her daughter wayekholwa on behalf of her daughter ukuthi her daughter will get well uthi umbhali esabhizi esathi kulo sisi hamba ukholwa kwakho kusindisile esasho lawo mazwi uYesu khamente esethi go in peace esasho lawo benediction emdulula wavakala imessage isithi khamente ngcwele ufile your daughter is dead khamente ngcwele ethandwa lizulu walila uJairus khamente ngcwele ngoba ezizindaba zokuthi undodakazi intombi yakhe iswelekile wathi uYesu musukoyika khamente ngcwele musukoyika khamente ngcwele musukoyika kholwa all you need ukuthi ukholwe noma imeko ithini around us noma bathetha nge-third wave khamente ngcwele noma isike yangongoza kwakho khamente ngcwele the third wave God I want to say to you believe musukoyika khamente ngcwele ethando lezulu uthi lo mbhali bahamba wafika uYesu unesijwili wonke umuntu elila wathi uYesu lililelayo wathi iswelekile le ntombi iswelekile khamente ngcwele ethando lezulu wathi uYesu ayethetha wathi akafanga kodwa ulele khamente ngcwele wathi le ntombi ayifanga kodwa ilele khamente ngcwele bahleka abantu ngoba babuka ngeso lenyama khamente ngcwele ababuki ngeso namazulu ababuki ngeso lokukholwa ngoba we walk by faith and not by sight khamente ngcwele babuka ngeso lenyama khamente ngcwele bangathi abantu kuwe ufile umshado wakho bangathi abantu kuwe lifile ibhizinisi lakho bangathi abantu ifile relationship yakho bangathi abantu icareer yakho iphelile
athi uYesu ilele amandla engcwele ngoba iso likaThixo alifani. Athi abantu bethi phelile i-relationship wena kanti usubiza uYesu. Athi bantu liphelile ibhizinisi lakho kanti usubiza uYesu amandla engcwele ethandwa lizulu. Afika uYesu in your business athi thaletha khulu, athi vuka livuke ibhizinisi lakho itshintshe ubomi bakho. I want to say usukoyika, just believe. Whatever abantu bathi kufile in your life uthi uThixo kulele. Whatever abantu abathi kuphelile uthi uYesu kulele. Whatever abantu bathi it is destroyed uthi uYesu kulele. Ngoba I want to say wethu uThixo kumele simjonge ngesona kamoya ukuze sibone izinto zenzeke ebomini bethu. Sometimes uYesu uyadileya ngoba uYesu udileyswe ulasise endleleni obenethongo legazi for 12 years egula waba interrupted. uYesu wadileya uYesu hambe endleleni. I want to say uYesu sometimes amazulu ayadileya nemiracle yakho nomqondiso wakho okwakho ukubambelela okholelo lakho ngoba idelay ayisho idenial yezinto zamazulu. I want to say whenever usibona idelay azoba izinto zakho ziyeza endleleni usukoyika. Just believe. NgoKristu Yesu Nkosi yethu.